Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ai heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Kae hoko fakakū mai leva ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻE pē tau kiʻi lave ki ai kimuʻa ka ko eni. Folofola eni ʻa Sīsū, ka ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo e meʻa ko ē, he ʻoku lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau haʻu, ʻo nau tala mai ʻo nau hanga ʻo tohuʻi e ʻaho. Ngaahi toʻu tangata ko eni, pea kuo pau ke ke fanongo ki he kakai pehē ke ʻilo, ʻoku ʻikai ko e kakai ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu. He ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai. Naʻa mo e kau ʻāngelo, naʻa mo e ʻAlo, ngata pē Tamai tokotaha. ʻA ia ko e kiʻi foʻi meʻa eni ʻoku ʻilonga ai ʻa e kehekehe ʻa e Tamai mo e ʻAlo ʻi he toko tolu tahaʻi ʻOtua. Naʻa tau pehē ko e ʻuhinga ʻoku nau toko tolu ai ʻoku nau kehekehe. Nau kehekehe, ka ʻoku taʻemāvahevahe, nau taha pē, ko e ʻOtua pē taha ka ʻoku nau toko tolu. Ko ʻenau kehekehe, folofola ʻa Sīsū ʻoku lahi ʻa e Tamai ʻiate au. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi ʻene ʻOtua ʻaʻana ʻiate au. ʻIkai. Ko e anga ia e fakatuʻutuʻunga ko ē ʻa e toko tolu tahaʻi ʻOtua. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻilo ʻe he Tamai, kau ai e meʻa ko eni, pehē ʻe Sīsū ko e Tamai tokotaha pē ia ʻoku haʻana e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai te ne ʻilo ʻe ia e meʻa ko ē. Ko e meʻa ko ē naʻe folofola, manatuʻi e ʻalu atu ko ē ʻa e ongo kiʻi tama ko ē ʻa Sēmisi mo Sione mo ʻena faʻē ʻo kole ke na hū ki hēvani. ʻOku ou pehē ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ngaahi faʻē. Mou kole ki he ʻOtua e fānau ke nau hū ki hēvani. Sio ki he siʻi faʻē ʻa Sēmisi mo Sione, ʻalu ia ʻo kole, pea neongo naʻe ʻita e kau ako ē, ko e foʻi meʻa lelei. Ka mou sio ki he folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ʻaku ke ʻatu e meʻa ko ia, ka maʻa kinautolu kuo tokateuteu ia ki ai ʻe he Tamai. Sio, ko e pē ngaahi meʻa pehē, ngaahi meʻa ʻa e Tamai. Ka neongo ia mou manatuʻi, ko e Tamai ʻoku ne tohoaki kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia, folofola ʻa Sīsū ʻoku ʻikai lava ha taha ia ʻo haʻu kiate au ka ʻi hono tohoaki ia ʻe he Tamai. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke tui kia Sīsū, ko e tohoaki koe ʻe he Tamai kia Sīsū. Kapau ko e tohoaki koe ia ʻe au pe ko ha faifekau, te ke toe foki pē koe. He ʻikai te ke nofo maʻu koe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko e tohoaki pē koe ia ʻe he tangata. Meʻa mahuʻinga ke ke ʻilo ko e meʻa ki he ʻaho ko ia, ʻa e ʻaho ʻe toe hoko mai ʻa Sīsū, mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe ʻilo. Ko e meʻa tautolu ē ko e ʻā mo e leʻo. Fekau ʻe Sīsū, mou leʻo ka te mou ʻilo, pe hoko fakakū mai e ʻEiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, tuʻuapō, ʻuʻua he moa, pe hengihengi, naʻa haʻu fakafokifā pē ʻo ne ʻilo kimoutolu ʻoku mou mohe. Meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu ko e ʻuhinga e leʻo, ko e ʻuhinga ke te ʻā taʻemohe. Ka ko eni, naʻe ʻikai ke tuʻutuʻunia kitaua ʻe he ʻOtua ke houhauʻia, ka ke lavaʻi mai ʻa e fakamoʻui ʻi hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia koeʻuhi ko kitaua, koeʻuhi pe ʻoku ta ʻā pe ʻoku ta mohe, kehe ke ta fakataha he moʻui fehangahangai mo ia. Sio ki he moʻui fehangahangai mo ia, ko e fakaʻilonga ia ʻo e kakai ʻoku nau leʻo. Fehangahangai mo e ʻEiki he ʻaho kotoa pē. Fehangahangai mo ia heʻene folofola, ʻene fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. ʻOku te u ʻilo pe ʻoku anga fēfē ʻo hoko e Kalisitiane taʻelau e folofola ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū naʻa ne hanga ʻo kapusi ʻaki e tēvolo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke ʻā pē koe he ʻaho kotoa pē ʻo ʻalu taʻeala ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai, ʻoku ke fekuki holo pē koe mo Sētane, ʻoku ke fafa holo pē koe ʻa Sētane he ngaahi feituʻu ʻoku ke ʻalu ai. Mahuʻinga ʻaupito e fehangahangai mo e ʻEiki. Koeʻuhi ke ta fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki, ʻene folofola, pea ʻai haʻane palōmesi, ke ke fononga mo ia he ʻaho kotoa pē. ʻAho ni ko e ʻaho kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ke ʻalu ʻo malanga he siasi, palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻi ʻAisea vahe 55 veesi 11. He ʻikai foki ngeʻesi ʻeku folofola. Kuo pau ke fakaai ʻa e taumuʻa ko ē ʻoku ou fekau atu ai. Sio, ko e moʻui fehangahangai mo e ʻEiki, tuku ke lea mai, tuku ke lea ʻene palōmesi kiate kita he ngaahi tūkunga kotoa pē, pea te tala e tūkunga kotoa pē ki he ʻEiki, ke talanoa loto ki ai ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku ʻapasia ki he ʻEiki, lau ʻa e Saame 25. Mahuʻinga ke tau fetokoniʻaki he ngaahi meʻa ko eni. Ka mou sio ki he ʻuhinga ko ē ʻoku fakatotoka, ʻuhinga e fai tuai ʻa e ʻEiki, koeʻuhi pē ke ne tuku ha faingamālie kiate kitautolu ke tau fakatomala. ʻOku ou fiefia kapau naʻe hāʻele mai e ʻEiki he taimi naʻa ku kei siʻatoutai, 1987 ki he 90, pehē ni kuo u paku atu ʻi heli. Ko ia naʻe ʻikai ke u maʻu ʻa Sīsū he taimi, ko e foʻi taimi kovi ʻeku moʻui, ʻikai ke u maʻu ako ki he Tohi Tapu, ʻikai ke ha Tohi Tapu ʻe fai ke ako. Ke mau lau ʻe mautolu e Tohi Tapu, ʻo pē ia ako kia Pulumani mo hai fua kau, e fuʻu kakai ko eni naʻa nau ʻosi mate, ʻoku nau ʻi heli he ʻaho ni. Naʻa nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi e Tohi Tapu ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ou fiefia he fakatotoka ʻa e ʻEiki, Taʻu 1993, haʻu ʻo ako he ʻUnivēsiti Niu Sauele ʻi ʻAositelēlia, ʻo maʻu ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē pē mo koe. Tuku faingamālie ʻa e ʻOtua ʻo fai maʻau mo au, ko e ʻuhinga eni e fai totoka, ʻa e fai tuai ʻa e ʻEiki ʻe hoko mai ʻene talaʻofa. Koeʻuhi ko e lau ia ʻa 2 Pita vahe 3 veesi 8 ki he 9. ʻOua naʻa puli ʻiate kimoutolu e foʻi meʻa ko eni, tokua ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau ki he ʻEiki mo ha taʻu ʻe afe. Pea ko e taʻu ʻe afe ʻoku tatau mo e ʻaho ʻe taha. Ko e ʻuhinga ʻoku ke hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko ia. ʻOatu ʻe he ʻOtua ho ʻaho ʻe taha he ʻaho ni, tatau ia mo ʻoatu ʻe he ʻEiki e fuʻu taʻu ʻe afe kiate koe, ke ke tafoki, ke ke fakatomala ai. ʻA ia ko hoʻo taʻefakatomala, ʻoku ke tānaki he ʻaho kotoa pē taʻu ʻe lauiafe hoʻo moʻui, he sio ʻa ʻitāniti, mo e ʻikai pē te ke fie fakatomala koe. Ka ko e ʻaho ʻe taʻu ʻe afe ko ē hanga ʻetau vakai, ko e ʻaho pē ia ʻe taha. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuoloa e tuku taimi ʻa e ʻOtua ia ʻoku fai maʻatautolu. Ko e ʻaho pē eni ia ʻe ua he lau taimi. Talamai leva ʻe Pita, talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki ʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi. Ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. Sio ko e meʻa mahuʻinga, ʻuhinga hono fakatotoka ʻa e ʻEiki. ʻUhinga ʻene tuai ʻa e ʻikai ke ne hoko mai. Mahuʻinga ʻaupito kiate koe, he ke tafoki ki he ʻEiki. Kāinga, ko e fakatomala, ʻoku ʻikai ko e tuku pē meʻa ʻe taha ka te hiki ki he meʻa ʻe taha. Ko e tuku pē hoʻo konā ka ke haʻu ʻo malanga he siasi. ʻIkai, ko e fakatomala ko e pau ke liliu hoʻo moʻui. Kuo pau, manatuʻi e folofola ʻa Sīsū naʻe fai kia Nikotīmasi. Nikotīmasi, pau ke ke fanauʻi foʻou, te ke ofo koe, tala atu Nikotīmasi. Pau ke fanauʻi. Pea naʻe ha taha, naʻe totonu ke ʻoua ʻe fanauʻi foʻou. Hangē ko e lea ki he palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana. Teuta Havea, pau ke ke fanauʻi foʻou koe ia. Hangē ko ia. Shocking, kapau ko e shocking he lea pehē ki he palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, he ko e tuʻunga ia ʻo Nikotīmasi, ko e faiako ia ʻo ʻIsileli. Haʻu ʻa Nikotīmasi mo ne pehē, ʻoku ou ʻilo ʻe au ko e tokotaha koe ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku lahi pē ʻetau fanga kiʻi meʻa ʻoku tau ʻilo. Fakaʻamu ʻa Sīsū ke ʻohifo e ʻilo ko ia ki he hangē ko Paula. Ke ne hanga ʻe he ʻilo ko ia, hoko ia ko ʻete koloa fungani ia. Ke te sio ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa te faʻa pōlepole he kuohili. Sio ki he tukufakaholo e siasi. Sio ki heʻete faifekau. Sio ki he tupu he fāmili lotu. Sio ko e hako kita he faifekau, pe ko e hako e kau misinale. Meʻa ʻoku tau pōlepole ai. Ko e veve pē. Koeʻuhi ko e fungani hono maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Sio ki he fakatomala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sākeasi. Naʻe tuʻu ʻa Sākeasi ʻo ne fuakava ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, Sīsū Kalaisi. Ka ha taha naʻa ku toʻo meʻa ha meʻa, te u fakafoki ʻa e meʻa. Naʻa ku fanongo ki he motuʻa faifekau ʻe taha naʻe meimei mate, ʻosi mate he taimi ni. Naʻa ne vete ʻene kai paʻanga e siasi. ʻOku pehē pē kiate au, naʻe totonu ke ʻoua te ne vete pē. Naʻe totonu ke ne pehē, te u totongi fakafoki ʻo liunga ua, ke mahino ʻoku fakatomala. Ko ʻete fakahā kita ia ʻete vete ʻete angahala. Ko ʻete vete ko ē angahala ko e meʻa naʻe, kapau naʻa ke fai ha tāmate kuohili, ʻalu ki he polisi ʻo talaange ko koe naʻa ke fai tāmate. Ko e fakatomala ʻoku pehē. Kapau naʻa ke hanga ʻo toʻo ha meʻa pe naʻa ke fai ha kovi, naʻa ke feʻauaki ke ʻilo ki ai ho mali, ko e fakatomala, ko e kole fakamolemole ki ho mali, ko e meʻa naʻa ku fai. ʻOua te ke hanga pē ko e fakatomala ko e vete pē koe ki he ʻEiki, ʻoua. ʻOku ʻi ai pē mo e ʻelemēniti e ngaahi meʻa ʻi māmani ʻoku tau fakahā ai kuo tau fakatomala moʻoni moʻoni ʻi he ngaahi kovi kotoa pē naʻa tau fai. Sio, ko e ʻuhinga e tuku taimi, ko e ʻuhinga e fai tuai ʻa e ʻEiki. Mo e ʻilo e fakatokanga ko ē ʻoku fai kiate kitautolu heʻetau ngaahi himi Uēsiliana, naʻa ko hono fakaʻosi eni. Naʻa ko hono fakaʻosi pē ʻaho ni, naʻa ko e ʻuhinga pē hoʻo fanongo mai ki he polokalama ko eni, ka ʻoatu ʻe he ʻEiki ha faingamālie kiate koe ke fakatomala. Kapau ko e faifekau koe ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, ka ko e fefine koe, ʻalu ʻo fakafoki ho faifekau, kole fakamolemole ki he siasi. Naʻe ʻikai te ke ʻilo koe ʻoku ʻikai ke ngofua e meʻa ko ia he lau ʻa e ʻOtua. He ʻoku sai ange ke ke fakahaofi ho laumālie, hoʻo ʻalu ki heli, hoʻo pehē tokua ʻoku ke faifekau. Kapau faifekau koe Uēsiliana, ʻoua te ke toe vahe ha malanga he kau fefine. Hanga ʻo ui mai kau fefine ʻo e siasi, pea talaange kia nautolu, mou fakamolemole. Lau kia nautolu ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. Mou fakamolemole. Ko e siasi, ko e meʻa naʻa mau fuakava ki ai, ko mautolu kau faifekau, kau faifekau Uēsiliana. Naʻa tau fuakava, ʻe tau fai pē ʻetau akonaki mei he Tohi Tapu feʻunga. Tuʻu he tohi himi. Pea te ke ʻalu ʻo sio ki ai, ko e meʻa naʻe faifekau hoko ʻe Uēsiliana, meʻa naʻa tau fuakava ki ai, te tau fai mei he Tohi Tapu pē ʻetau akonaki. Sio ko e fakatomala ē. Ko e fakatomala ē ʻoku tau fakafoki e meʻa kotoa pē ke fakatatau ki he Tohi Tapu. ʻEiki, tokoni mai ke mau fakatomala muʻa he faingamālie ʻoku ke ʻomi ʻo fai totoka, ʻoua te ke ʻai hoko mai ʻa hoʻo hāʻele mai ke fakamaau e moʻui mo e mate, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.